Mon projet de conte de Noël cette année est né au croisement de deux faits banals. Le premier, c'est que j'ai lu très récemment un article qui présentait l'ouverture de l'évangile de Luc comme une comédie musicale. Oui, vous avez bien entendu. Et vous vous doutez que dans ma tête, comme dans la vôtre, ça a fait tilt. D'autres y ont pensé, heureusement. Moi, ça ne m'avait jamais traversé l'esprit. L'évangéliste Saint Jean ouvre son évangile par un long poème, vibrant comme une corde de harpe tendue entre le ciel et la terre, un chant qui fait habiter chaque fibre de la création par le Verbe, et il passerait facilement, dans ses épîtres, pour un chanteur de l'amour, à la manière d'un chanteur pop d'aujourd'hui qui chercherait la note parfaite en faisant tourner ses phrases à l'infini. Dieu est amour, aimons-nous les uns les autres, etc., etc. Mais malgré toute cette virtuosité, Jean n'est donc pas le plus mélomane ni le plus musicien des évangélistes. La palme revient en cela à Luc, qui, dans les 2 premiers chapitres, fait chanter presque tous les personnages, Zacharie, Marie, Élisabeth, Gabriel lui-même, dont l'Ave Maria est devenue une chanson, les anges et leur Gloria, Siméon et son chant final. Chez Luc, personne ne parle donc jamais tout à fait normalement, chacun porte en lui une musique qui attend son heure pour éclore. Voilà ma première provocation. La deuxième, c'est que l'an dernier, après le projet de Noël qui s'affiche en ce moment, qui sera en premier commentaire, que j'ai monté avec certains parmi vous et que je remercie encore ici, un de mes confrères qui a juré auprès des dieux de ne jamais me laisser tranquille m'avait dit « J'ai beaucoup aimé ce que tu as mis sur les lèvres du vieux Siméon. Maintenant, j'espère que l'année prochaine, tu nous feras un Noël africain. » C'est à cause de lui notamment que j'ai écrit le tout dernier chant de la façon dont je l'ai écrite et j'espère que vous vous laisserez surprendre par sa danse finale. Vous voyez pourquoi je dis que Dieu l'a créé, ce confrère qui fut mon prof de petit séminaire, pour ne jamais me laisser en repos. En moi-même, je m'étais dit que sa provocation mettrait 5 ans à aboutir jusqu'au jour où j'ai lu l'article que je citais tout à l'heure et où je me suis dit, mais tiens Léonard, ça ressemblerait à quoi cette comédie musicale de Luc si un soir autour du feu, une maman, appelons-la Aminata, convertie au catholicisme, se mettait soudain à raconter l'histoire à son fils Nathanaël, lui fredonnant les belles mélodies de Luc, pendant que le grand-père resté du côté des ancêtres serait là à les écouter, mi-distrait, mi-intéressé. La musique de Luc a beaucoup voyagé déjà, elle s'est transmise ici et là, et ce soir donc, elle trouve écho dans la cour d'un village d'Afrique de l'Ouest où la chaleur du jour s'est dissipée et où la nuit s'installe douce et étoilée. On est à 2 jours de Noël. Aminata vient de finir les tâches domestiques. Le grand-père prend de l'air autour du feu avant d'aller se coucher. Nathanaël, qui est le fils de l'une et le petit-fils de l'autre, vient de rentrer du caté. Les chants de Noël plein la tête et demande à sa mère « Maman, pourquoi les chrétiens chantent plus que d'habitude à Noël ?» Aminata hésite à raconter cette histoire devant son père. Mais on ne peut pas, par respect pour la mémoire des anciens, refuser de nourrir la mémoire des plus jeunes. Aminata va donc parler et va s'adresser à son fils, mais c'est au vieillard qu'elle offrira discrètement l'histoire. Et c'est ainsi que, dans la douceur violette du crépuscule, Aminata prit une profonde inspiration et commença, non par un « il était une fois », mais par une offrande. Mon fils, tu me demandes pourquoi les chrétiens chantent plus que d'habitude à Noël. Je vais te raconter l'histoire, mais permets-moi d'en demander la permission à grand-père. Grand-père, tu me permets de partager une histoire ce soir? Une histoire de vieillard et de promesses. Alors mon fils, si nous chantons autant en ces jours, c'est parce que cette nuit, il y a bien longtemps, le ciel et la terre ont échangé leur plus beau chant. Et sais-tu qui a commencé? C'était un vieux prêtre, un peu comme ton grand-père, qui en savait long.
sur l'attente des peuples. Il s'appelait Zacharie. Il avait une femme qui s'appelait Élisabeth. Ils étaient vieux tous les deux. Ils avaient prié toute leur vie pour avoir un enfant. Mais ils n'en avaient pas eu. Mais voilà, un jour, alors qu'il était dans le temple, un ange lui est apparu. C'était un ange si réel que Zacharie était tétanisé par la peur. Et l'ange lui a dit que sa femme Élisabeth allait tomber enceinte, qu'il aurait un fils qui préparerait le chemin pour le premier Noël du monde. Oh, c'était trop beau pour être vrai. Zacharie n'y croyait pas. Et parce qu'il avait douté, il a perdu la parole. Parce qu'il a douté, Dieu lui a fermé sa bouche. 9 mois durant, il fut plongé dans le silence. Mais le jour où son fils Jean est né, sa langue s'est déliée et il a chanté. Un chant sorti de sa gorge silencieuse de 9 mois qui a fait trembler les montagnes. Un chant qui sentait le matin et la rosée. Un cantique neuf, frais, qui disait « Dieu se souvient, oui, Dieu se souvient. Dieu n'oublie jamais. » Un chant de bénédiction pour son fils et pour tous les enfants qui naissent d'une promesse. Écoute. Béni sois-tu, Dieu de nos pères, Yehovah, tu tiens promesse. Béni sois-tu, Dieu de nos pères, Yehovah, tu as visité ton peuple, ô Dieu vivant, tu as relevé la terre. Ô Dieu puissant, et nous te chantons, Dieu qui tient promesse. Béni sois-tu, Dieu de nos pères, Jéhovah, tu tiens promesse. Béni sois-tu, Dieu de nos pères, Jéhovah. Tu as promis à nos anciens, aux sages d'avant nous, tu gardes ton alliance, tu marches avec nous et nous te chantons, Dieu qui tient promesse. Béni sois-tu, Dieu de nos pères, Jéhovah, qui tient promesse. Béni sois-tu, Dieu de nos pères, Jéhovah, Maranatha. Tu nous libères de la peur, tu brises la nuit, tu fais monter la lumière, tu ravives l'espoir et nous te chantons, Dieu qui tient promesse. Béni sois-tu, Dieu de nos pères, Jéhovah, sous les arbres, tu tiens promesse. Béni sois-tu, Dieu de nos pères, Jéhovah, Maranatha. L'enfant nous ouvre la route comme un soleil debout. Il guide nos pas fragiles vers le pays de paix et nous te chantons, Dieu qui tient promesse. Béni sois-tu, Dieu de nos pères, Jéhovah, tu tiens promesse. Béni sois-tu, Dieu de nos pères, Jéhovah. Mais avant même que la langue de Zacharie ne se délie,
il y a eu un autre silence, plus discret et plus profond encore. Ce ne fut pas un silence imposé par Dieu, mais le silence d'une humble femme, d'une jeune fille, Marie, la mère de Jésus. Marie, c'était la chérie de Joseph. Et Joseph l'aimait beaucoup parce que c'était une femme très humble. Elle ne parlait pas beaucoup. Elle était souvent occupée dans le silence de sa maison dans le village de Nazareth. Et c'est dans ce silence-là que la musique est née dans son cœur et autour d'elle. Un jour, quand elle balayait la cour, l'air autour d'elle a commencé à vibrer. Quelque chose de pas ordinaire. Et voici que lui apparut en même temps que le vent frais qui soulevait la feuille devant elle, un être de lumière. C'est l'ange Gabriel, encore lui, envoyé par Dieu. Tu vois, fils, au village ici, quand le chef veut parler au peuple, il envoie le crieur public qui marche dans les rues, qui frappe son gong, ting, gong, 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 et qui dit « Écoutez, le chef m'envoie vous dire. » L'ange Gabriel, c'est ça. Sa voix, c'est le gong du ciel. Après Zacharie, il est allé voir Marie. Il s'est tenu là devant Marie et il a chanté à ses oreilles la première mélodie du ciel. Il l'a saluée de la plus belle des salutations du monde. Ave Maria, tu es pleine de grâce. Dieu sourit chaque fois qu'il te regarde. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Kaire Kikaritumene, Shalom, Shalom Miriam, Ave Maria, Ave, Ave Maria. En veillant mûri, Dieu envoya son ange vers la Galilée en un discret séjour. Nazareth dormait sous la clarté du jour. Il vint vers une vierge accordée en mariage à Joseph, descendant de David le roi. La jeune fille s'appelait Marie de nom. L'ange entra chez elle et dans la paix lui chanta. Ave, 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 Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, ne crains donc pas, Marie, en toi Dieu se plaît. Il sourit quand il te regarde, car tu as trouvé grâce auprès de lui. voici tu conceras, enfanteras un fils. Et tu lui donneras le nom de Jésus. Grand il sera, fils du Très-Haut nommé. Le trône de David lui sera donné. Sur la maison de Jacob, il régnera. Son règne durera, ne finira pas. Ave, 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 Ave Maria, Ave, Ave Maria, Ave Maria, Kaire Kekaritumene, Shalom, Shalom Miriam, Ave Maria, Ave, Ave Maria. L'Esprit Saint sur toi descendra, la force du Très-Haut t'embombrira. L'enfant qui naîtra sera saint de Dieu et fils de Dieu selon le nom promis.
Vois, Élisabeth, ta parente âgée, a conçu, elle aussi, un fils en son âge. Elle qu'on disait stérile autrefois. Car vois-tu, rien n'est impossible à Dieu. Quand Marie entendit ce chant et apprit la nouvelle, elle sentit le besoin de raconter sa joie à quelqu'un. Elle courut raconter l'histoire à sa cousine Élisabeth. Elle ne pouvait pas la garder. Car tu sais, Nathanaël, chaque femme, quand elle reçoit une grande nouvelle, court voir une amie, une copine, une confidente, toujours. Les méchants disent que c'est pour faire des kwakwato ou du Congo, ça. Mais c'est plus que ça. Tu te souviens d'Élisabeth, la femme de Zacharie, qui est aussi enceinte? C'est la cousine de Marie. Et c'est elle que Marie veut aller voir. Elle a couru comme une jeune fille qui a un secret trop lourd pour un seul cœur. Elle a traversé la colline, les pieds légers. Elle a couru pour trouver sa cousine Élisabeth. Et alors là, tu vois, Nathanaël, la vie répond souvent à la musique par la danse. Le ventre d'Élisabeth a bondi de joie quand Marie est arrivée. L'enfant qu'elle portait a tressailli en reconnaissant la promesse. La danse des enfants dans le ventre est un chant muet, mais toutes les mères savent le déchiffrer. Jean a donc dansé dans le ventre de sa mère Élisabeth, qui s'est mise soudain à chanter, heureuse, joyeuse, radieuse. Macaria, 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 oh, Macaria, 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 Oh Marie, oh Marie, oh Marie, quand ta voix a touché mes oreilles, tout a vibré, l'esprit m'a saisi de bonheur. Elogemenesi, Enginesin, bénie es-tu Marie, parmi toutes les femmes, bénie es-tu, cousine, bénie, bénie. Elogemeno carpus de Eliasu. Et béni, béni, le fruit de ton ventre. Ô Marie, quel honneur, dis-moi, quel miracle me touche, que la mère de mon Seigneur entre sous mon toit. Ô Marie, quand ta voix frappait mes oreilles, tout a vibré, l'enfant que je porte, en moi bondit de bonheur. Et toi, écoute-moi Marie, Macaria épis de sasa. Macaria, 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 bienheureuse celle qui a cru, heureuse, bénie, comblée, toi qui as cru. Tu as cru que s'accomplit la parole, à toi qui as cru que le Verbe se fait chair. Macaria, Macaria, Macaria,
Et sais-tu, quand tout commence à chanter autour de toi, on ne peut pas se retenir. Marie avait entendu le chant de l'ange, puis le chant d'Élisabeth. Elle en était heureuse. Elle en était débordée. Tout son être avait vibré. Alors, Marie, à son tour, a éclaté d'un chant. Elle a chanté un chant devenu célèbre que tu apprendras un jour au catéchisme. Ça s'appelle le Magnificat. Ce chant, c'est le chant des mères qui portent un monde neuf dans leur ventre. C'est un chant que grand-père comprendrait très bien, car le chant de Marie n'était pas un rejet de l'ancien temps, c'était son achèvement. Elle a chanté que les racines des ancêtres, Abraham, Sarah, n'étaient pas mortes, mais qu'elles venaient juste de produire leurs plus belles fleurs. Son Magnificat n'est pas un chant de remplacement, c'est un chant de remplissement. Comme quand la première pluie remplit le lit tari de la rivière, l'eau est nouvelle et tombe du ciel. Mais elle n'est rien sans la vieille terre qui la recueille et lui offre un lit. Danse en toi, mon Seigneur, mon esprit en transe au son de ta joie. Tu as posé sur moi ton doux regard, tout mon village te chante par ma voix. Magnificat, ô Dieu de lumière, Magnificat, source de tendresse, Magnificat, l'aurore se lève, Magnificat, change notre terre. Oui, le puissant a fait des merveilles, à son nom soit libation éternelle. D'âge en âge, son amour s'étend sur ceux qui vénèrent son trône. Magnificat, ô Dieu de lumière, Magnificat, Magnificat, source de tendresse, Magnificat, l'aurore se lève, Magnificat, change notre terre. Le chef trop fier est renversé, l'homme au dos courbé est relevé. Tu remplis le grenier des pauvres, le mal dévore le champ des riches. Magnificat, ô Dieu de lumière, Magnificat, Magnificat, source de tendresse, Magnificat, Magnificat, l'aurore se lève, Magnificat, Magnificat, change notre terre. Ton cœur se souvient de la promesse, la parole donnée à nos anciens. Pour Abraham, Isaac et Tobouigon, ta paix coule comme un vin de palme. Magnificat, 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 ô Dieu de lumière, Magnificat, source de tendresse, Magnificat, l'aurore se lève, Magnificat, change notre terre. Et la nuit où l'enfant est né, oui, cette nuit-là, oh, cette nuit-là, le ciel s'est ouvert comme une calebasse trop pleine et a déversé un chant lumineux sur la terre. Comme une chorale de jeunes pendant une messe de fête,
Ça frappe des mains, ça monte, ça descend, ça fait trembler l'air. Ils déversèrent sur la terre le plus puissant cantique angélique qu'on n'y ait jamais entendu. Et les premiers à l'entendre, c'étaient les bergers qui veillaient. Oui, des veilleurs. Des hommes comme toi, grand-père, qui connaissent chaque bruit de la brousse, le souffle des brebis, le glissement du serpent. Des bergers. C'est pour eux, ces hommes de peu de mots, que le ciel a déchiré son silence. Toute l'armée des étoiles clamait. Un chant de force brute, un gloria pour annoncer que le chef véritable était né dans la faible lueur d'une étape de berger. C'est les bergers eux-mêmes qui racontèrent l'histoire plus tard, les yeux pétillants de lumière. In excelsis Deo, Gloria. In excelsis Deo. Il est né le roi céleste, le Dieu très haut, le seul sauveur. En lui Dieu se manifeste pour nous donner le vrai bonheur. Gloria. In excelsis Deo, Gloria. In excelsis Deo. Bergère pour qui cette fête, quel est l'objet de tous ces chants? Quel vainqueur, quelle conquête mérite ces cris triomphants? Gloria. In excelsis Deo, Gloria. In excelsis Deo. Cherchons tous l'heureux village qu'il a vu naître sous ses toits. Offrons-lui le tendre hommage et de nos cœurs et de nos voix. Gloria. In excelsis Deo, Gloria.
Tu sais, Nathanaël, l'histoire ne s'arrête pas avec les anges. Elle chemine et elle arrive jusqu'au temple quand Marie et Joseph amenèrent Jésus au temple pour le présenter à Dieu. Et que là, un vieillard a entonné aussi son propre chant. Je pense souvent à tout ce monde-là, les femmes qui attendent des enfants et tout le monde qui chante le bonheur autour d'elles. Ça ressemble à ce que j'ai fait quand je t'attendais, Nathanaël. Tu ne comprends pas encore ces choses-là, mais chaque mère chante. Ton grand-père peut te le dire, il te le dira un jour. Je chantais en balayant, je chantais en préparant la pâte. Et toi, dans mon ventre, sans le savoir, tu grandissais dans cette musique-là. Mais il n'y a pas que les mères qui chantent. Les grands-pères chantent aussi sans le dire. Ils sont heureux qu'un enfant va arriver prendre leur relève afin qu'ils aillent tranquilles vers le repos. Ils sont heureux quand un enfant joue près d'eux. Et ce bonheur-là, c'est une mélodie silencieuse qui sort de tout leur être. Et justement, dans le temple, il y avait un grand-père, un vieillard nommé Siméon. Il avait passé sa vie à guetter jour après jour la naissance de Jésus. Il avait usé ses yeux à scruter les visages dans l'attente d'un signe. Quand Marie est entrée, portant son fils, quelque chose en lui a dû chanter ce chant silencieux des grands-pères. Il s'est approché. Il a demandé à le prendre dans ses bras. Et là, dans ses bras fatigués qui avaient tant attendu, le poids de l'enfant a fait éclater le silence. Le chant qui était enfoui au fond de son attente a enfin trouvé des mots. Il a murmuré « Maintenant, ô maître, tu peux laisser ton serviteur s'en aller en paix, car mes yeux ont vu ton salut. » Ce n'était pas un chant d'adieu, non, c'était le chant du repos. C'était la mélodie du vieux guetteur qui peut enfin s'asseoir et confier la veille à d'autres parce qu'il a vu l'aube de ses propres yeux et l'a serrée chaude et vivante contre sa poitrine. C'est l'heure, Seigneur, Seigneur, de me chercher, m'emmener vers toi. Mon vieux chemin s'arrête ici. Merci, tu as tenu parole. Et ta promesse est là devant moi. Mes yeux l'ont vu, j'ai reconnu le salut du monde. Papy, de voir l'enfant si frêle et si grand, lumière des nations, joie d'Israël, ton peuple, mes bras tiennent l'aurore, l'espoir levé, la nuit dissipée, le cœur brûlant. J'ai tant cherché, là j'ai trouvé. Je m'en irai en paix.
Voilà l'histoire. Et dès qu'avait fini de retentir ce chant de Siméon dans lequel grand-père s'est sûrement reconnu, dans la cour, le silence qui suivit fut un silence rempli des chants évoqués, de la mélodie des mers et du murmure des vieillards. Grand-père n'avait pas bougé. Seul le reflet des braises dansait dans ses yeux sombres, fixant un point loin dans la nuit. Puis il tourna lentement la tête. Son regard croisa celui de Nathanaël, plein d'interrogations et d'émoi. Une lueur douce passa sur son visage. Il frappa légèrement ses deux cuisses de ses mains ouvertes, dans un geste à la fois usuel et solennel. « Viens, dit-il, sa voix un peu rauque. Viens donc par ici, petit. » Nathanaël regarda sa mère. Elle lui fit un petit signe de tête. L'enfant se leva et traversa l'espace qui le séparait du vieil homme. Grand-père l'attrapa délicatement sous les bras, le souleva avec une force qu'on ne lui soupçonnait plus et l'installa sur ses genoux contre son torse. Nathanaël se blottit naturellement. Ensemble, sans un mot de plus, ils levèrent les yeux vers le ciel, vers la vaste coupole étoilée. Les braises crépitaient doucement, les étoiles silencieuses scintillaient. Dans ce silence partagé entre ce grand-père et son petit-fils posé dans les bras, comme Jésus dans les bras de Siméon, l'histoire venait de prendre chair, dans la douceur d'une étreinte sous les étoiles. Parfois, la parole ne cherche pas à triompher. Elle cherche seulement à être accueillie, à être partagée. Partagée dans le silence d'un père et de son fils, d'un grand-père et de son petit-fils, contemplant ensemble le même ciel étoilé. C'est dans cette étreinte du père et du fils que le Verbe s'est fait chair. Un enfant nous est né, un fils nous est donné, que les cieux s'illuminent, que la terre chante en chœur. Il est né le prince de la paix, venite adoremus. Commencement avant toute lumière. Le Verbe était auprès de Dieu, tourné vers lui. Le Verbe était Dieu, splendeur première, présent à l'origine d'où naquit la vie. Par lui, tout fut et rien n'existe sans lui. Et ce qui vient au jour naît de sa grâce. En lui, la vie jaillit comme un fruit. Par lui naquirent le temps et l'espace. La lumière luit encore au cœur de la nuit, et nul pouvoir des ombres ne l'a vaincu. La vraie lumière s'est avancée en lui, et il éclaire tout vivant en sa venue. Il était dans le monde, et le monde est né de lui, mais le monde égaré ne sut le reconnaître. Chez les siens il vint humble, sans bruit, et les siens ne voulurent pas l'admettre. Mais à ceux qui l'ont reçu dans la foi, il donne d'être enfants de lumière. Né non d'un sang, d'un vouloir ou d'une loi, mais né de Dieu, de son cœur de père, et le Verbe s'est fait chair. Au milieu de nous il vient demeurer. Nous avons vu la gloire venue du Père, Fils unique, plein de grâce, de vérité. Pour toujours, douceur vainqueur du mal, douce nuit, ô sainte et belle nuit, que ta paix vienne sur nous. Venez, venez de toute terre, célébrons le salut,
que les peuples s'avancent vers l'aube de la grâce. Il est né, oui, oui.